balik gadang rancak tak apa kurang subarang tak sirah dengan tak tulis nama kironyo ale adik dan sayang tak sirah dengan tak tulis nama kironyo ale adik dan sayang rasu tak kicu di hari siang sedang bersayang dan ditinggalkan ulah dek bansai pamenan badan adik beralih ke tangan orang ulah dek bansai pamenan badan adik beralih ke tangan orang tak isa-isa di muara tak bayang kita bercinta rasu tak kicu di hari siang sedang bersayang dan ditinggalkan ulah dek bansai pamenan badan adik beralih ke tangan orang ulah dek bansai pamenan badan adik beralih